Moin, ik bün Jördis Weerda. Ik bün 2004 in Willemshaven geboren. Ik wahn in Neenbrook un ik leev de plattdüütsch Spraak. Moin all tosamen un vun Harten willkamen to Platt för Anfängers. Vondagen hebbt wi mal wat för de Hunnefrünn ünner uns. Wi kiekt uns mal an, wo geiht egentlich Hundetraining op Platt? Hallo zusammen und herzlich willkommen zu Platt für Anfängers. Heute haben wir mal was für die Hundefreunde unter uns und wir gucken uns heute mal genauer an, wie eigentlich das Hundetraining auf Platt heißt. Das gibt ja wieder so Kernbegriffe, die Grundbefehle für den Hund. Das wären zum Beispiel Sitz, un dat heet sett di hen, Platz, legg di daal. Und dann gibt's ja auch noch so weitere Grundbefehle für den Hund. Zum Beispiel, wir haben es genannt Eichhörnchen, das heißt das Eckelkater. Dann Rolle, maak de Rull. Oder Peng, stell di doot. Ji köönt sehn, ok mit de Hund köönt ji Platt snacken. Ik wünsch ji ganz veel Spaaß dorbi. Ihr seht, auch mit eurem Hund könnt ihr Platt schnacken. Probiert es aus und ich wünsche euch ganz viel Spaß dabei.